Lífið er nokkuð nema örstu lag. Það er ofurfæða. Ég líka vissum að sveppum séu það líka. Ofurfæða. En nóg um það. Áfram Ísland. Það er jól.
jólagjafalistinn, ég er að fara að klára hann. Þeim sem fyrir þykir væntu, dúka kringinni og dúka smáralinn. Það er bara að gera menni að mínu jólagjöfum að gera. Og hugmyndir. Nei, ég kaup enda jólagjöfina fyrir 10,000. Ok, alla jólagjöfina.